Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Pubbeva me bhikkhave sambodhā anabhisambuddhassa bodhisattaseva sato etadahosi. Yaṃ nūnahaṃ dvidhā katvā dvidhā katvā vitakke vihareyyanti. So kho ahaṃ bhikkhave yo cāyaṃ kāmavitakko, yo ca byāpādavitakko, yo ca vihiṃsāvitakko, imaṃ ekaṃ bhāgamakāsiṃ. Yo cāyaṃ nekkhammavitakko, yo ca abyāpādavitakko, yo ca avihiṃsāvitakko, imaṃ dutiyaṃ bhāgamakāsiṃ. Tassa mayhaṃ bhikkhave evaṃ appamattassa ātāpino pahitattassa viharato uppajjati kāmavitakko. So evaṃ pajānāmi. Uppanno kho me ayaṃ kāmavitakko. So ca kho attabyaabādhāyapi saṃvattati, parabyaabādhāyapi saṃvattati, ubhayabyaabādhāyapi saṃvattati. Paññāya nirodhiko vighatapakkiko anibbānasaṃvattaniko. Attabyaabādhāya saṃvattatītipi me bhikkhave paṭisañcikkhato abhattaṃ gacchati. Parabyaabādhāya saṃvattatītipi me bhikkhave paṭisañcikkhato abhattaṃ gacchati. Ubhayabyaabādhāya saṃvattatītipi me bhikkhave paṭisañcikkhato abhattaṃ gacchati. Paññānirodhiko vighatapakkiko anibbānasaṃvattaniko tīpi me bhikkhave paṭisañcikkhato abhattaṃ gacchati. So kho ahaṃ bhikkhave uppannuppannaṃ kāmavitakkaṃ pajahameva vinodameva byantameva naṃ akāsiṃ. Tassa mayhaṃ bhikkhave evaṃ appamattassa ātāpino pahitattassa viharato uppajjati byāpādavitakko. So evaṃ pajānāmi. Uppanno kho me ayaṃ byāpādavitakko. So ca kho attabyaabādhāyapi saṃvattati, parabyaabādhāyapi saṃvattati, ubhayabyaabādhāyapi saṃvattati. Paññānirodhiko vighatapakkiko Animmānasaṃvattaniko Aṭṭhabyābādhāya saṃvattatī. Tīpi me bhikkhave paṭisañciṅkhato abbantaṃ gacchati. Parabyābādhāya saṃvattati. Tīpi me bhikkhave paṭisañciṅkhato abbantaṃ gacchati. Ubhayabyābādhāya saṃvattati. Tīpi me bhikkhave paṭisañciṅkhato abbantaṃ gacchati. Paññānirodhiko vigatapakkhiko animmānasaṃvattaniko. Tīpi me bhikkhave paṭisañciṅkhato abbantaṃ gacchati. So kho ahaṃ bhikkhave uppannuppannaṃ byāpādavitakkaṃ pajahameva vinodameva byantameva naṃ akāsiṃ. Tassa mayhaṃ bhikkhave evaṃ appamattassa ātāpino pahītattassa viharato uppajjati vihiṃsāvitakko. So evaṃ pajānāmi: Uppanno kho me ayaṃ vihiṃsāvitakko. So ca kho aṭṭhabyābādhāyapi saṃvattati, parabyābādhāyapi saṃvattati, ubhayabyābādhāyapi saṃvattati. Paññānirodhiko vigatapakkhiko animmānasaṃvattaniko aṭṭhabyābādhāya saṃvattati. Tīpi me bhikkhave paṭisañciṅkhato abbantaṃ gacchati. Parabyābādhāya saṃvattati. Tīpi me bhikkhave paṭisañciṅkhato abbantaṃ gacchati. Ubhayabyābādhāya saṃvattati. Tīpi me bhikkhave paṭisañciṅkhato abbantaṃ gacchati. Paññānirodhiko vigatapakkhiko animmānasaṃvattaniko. Tīpi me bhikkhave paṭisañciṅkhato abbantaṃ gacchati. So kho ahaṃ bhikkhave uppannuppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ pajahameva vinodameva byantameva naṃ akāsiṃ. Yaññadeva bhikkhave bhikkhu bahulamভিvitakketi anuvicāreti, tatā tatā nati hoti cetaso. Kāmavitakkaṃ ce bhikkhave bhikkhu bahulamanuvitakketi anuvicāreti, pahāsi nekkhammavitakkaṃ. Kāmavitakkaṃ bahulamākāsi, tassa taṃ kāmavitakkāra cittaṃ namati. Byāpādavitakkaṃ ce bhikkhave bhikkhu bahulamanuvitakketi anuvicāreti, pahāsi abyāpādavitakkaṃ. Byāpādavitakkaṃ bahulamākāsi, tassa taṃ byāpādavitakkāra cittaṃ namati. Vihiṃsāvitakkaṃ ce bhikkhave bhikkhu bahulamanuvitakketi anuvicāreti, pahāsi avihiṃsāvitakkaṃ. Vihiṃsāvitakkaṃ bahulamākāsi, Tassa taṃ vihiṃsāvitakkāya cittaṃ namati. Seyyathāpi bhikkhave vassānaṃ pacchime māse saradasamaye khiṭṭasambādhe gopālako gāvo rakkheyya. So tā gāvo tato tato daṇḍena akkoṭeyya paṭikkoṭeyya sanniruddheyya sannivāreyya. Taṃ kissa hetu? Passati hi so bhikkhave gopālako tato nidānaṃ vadhaṃ vā bandhanaṃ vā jāniṃ vā garahaṃ vā. Evameva kho ahaṃ bhikkhave addasam akusalānaṃ dhammānaṃ ādīnavaṃ ukāraṃ saṅkilisaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ nekkhamme ānisaṃsaṃ vodānapakkhaṃ. Tassa mayhaṃ bhikkhave evaṃ appamattassa ātāpino pahitattassa viharato uppajjati nekkhammavitakkho. So evaṃ pajānāmi: Uppanno kho me ayaṃ nekkhammavitakkho. So ca kho nevattha byābādhāya saṃvattati, na parabyābādhāya saṃvattati, na ubhayabyābādhāya saṃvattati. Paññāvuddhiko avigatapakkhiko nibbānasaṃvattaniko. Rattiṃ cepinaṃ bhikkhave anuvitakkeyya anuvicāreyya, neva tato nidānaṃ bhayaṃ samanupassāmi. Divasaṃ cepinaṃ bhikkhave anuvitakkeyyaṃ anuvicāreyyaṃ, neva tato nidānaṃ bhayaṃ samanupassāmi. Rattiṃ divaṃ cepinaṃ bhikkhave anuvitakkeyyaṃ anuvicāreyyaṃ, neva tato nidānaṃ bhayaṃ samanupassāmi. Api ca kho me ataciraṃ anuvitakkayato anuvicārayato kāyo kilameyya, kāye kilante cittaṃ ūhaññeyya, ūhate citte ārācittaṃ samādhimhāti. So kho ahaṃ bhikkhave ajjhattameva cittaṃ saṇṭhapemi sannisādemi ekodhikaromi samādahāmi. Taṃ kissa hetu? Mā me cittaṃ ūhaññīti. Tassa mayhaṃ bhikkhave evaṃ appamattassa ātāpino pahitattassa viharato uppajjati abyāpādavitakko. So evaṃ pajānāmi: Uppanno kho me ayaṃ abyāpādavitakko. So ca kho nevatthabyābādhāya saṃvattati, na parabyābādhāya saṃvattati, na ubhayabyābādhāya saṃvattati. Paññāvuddhiko avigatapakkhiko nibbānasaṃvattaniko. Rattiṃ cepinaṃ bhikkhave anuvitakkeyaṃ anuvicāreyyaṃ, neva tato nidānaṃ bhayaṃ samanupassāmi. Divasaṃ cepinaṃ bhikkhave anuvitakkeyaṃ anuvicāreyyaṃ, neva tato nidānaṃ bhayaṃ samanupassāmi. Rattindivaṃ cēpidaṃ bhikkhave anuvitakkeyyaṃ anuvicāreyyaṃ, neva tato nidānaṃ bhayaṃ samanupassāmi. Api ca kho me aticiraṃ anuvitakkhato anuvicārato kāyo kilameyya, kāye kilante cittaṃ ūhaññeyya, ūhate citte ārā cittaṃ samādhimhāti. So kho ahaṃ bhikkhave ajjhattameva cittaṃ saṇṭhapemi sannissādemi ekodhikaromi samādahāmi. Taṃ kissa hetu? Mā me cittaṃ ūhaññīti. Tassa mayhaṃ bhikkhave evaṃ appamattassa ātāpino pahitattassa viharato uppajjati avihiṃsā vitakko. So evaṃ pajānāmi, uppanno kho me ayaṃ avihiṃsā vitakko, so ca kho nevatthabyābādhāya saṃvattati, na parabyābādhāya saṃvattati, na ubhayabyābādhāya saṃvattati. Paññāvuddhiko avighatapakkiko nibbānasaṃvattaniko. Rattiṃ cēpidaṃ bhikkhave anuvitakkeyyaṃ anuvicāreyyaṃ, neva tato nidānaṃ bhayaṃ samanupassāmi. Divasaṃ cēpidaṃ bhikkhave anuvitakkeyyaṃ anuvicāreyyaṃ, neva tato nidānaṃ bhayaṃ samanupassāmi. Rattindivaṃ cēpidaṃ bhikkhave anuvitakkeyyaṃ anuvicāreyyaṃ, neva tato nidānaṃ bhayaṃ samanupassāmi. Api ca kho me aticiraṃ anuvitakkhato anuvicārato kāyo kilameyya, kāye kilante cittaṃ ūhaññeyya, ūhate citte ārā cittaṃ samādhimhāti. So kho ahaṃ bhikkhave ajjhattameva cittaṃ saṇṭhapemi sannissādemi ekodhikaromi samādahāmi. Taṃ kissa hetu? Mā me cittaṃ ūhaññīti. Yaññadeva bhikkhave bhikkhu bahulamanuvittakketi anuvicāreti, tatā tatā anatihoti cetaso. Nekkhammavitakkance bhikkhave bahulamanuvittakketi anuvicāreti, pahāsi kāmavitakkaṃ, nekkhammavitakkam bahulamākāsi, tassaṃ taṃ nekkhammavitakkāya cittaṃ namati. Abyāpādavitakkañce bhikkhave bhikkhu bahulamanuvittakketi anuvicāreti, pahāsi byāpādavitakkaṃ, abyāpādavitakkam bahulamākāsi, tassaṃ taṃ abyāpādavitakkāya cittaṃ namati. Avihiṃsāvitakkam bhikkhave bhikkhu bahulamanuvittakketi anuvicāreti, pahāsi vihiṃsāvitakkam, Avihiṃsāvitakkaṃ bahulamākāsi. Tassa taṃ avihiṃsāvitakkhāya cittaṃ namati. Seyyathāpi bhikkhave gimhānaṃ pacchime māse sabbasassesu gāmantasambatesu gopālako gāvo rakkheyya tassa rukkhamūlagatassa vā abbhokāsagatassa vā satikaraṇīyameva hoti etha gāvoti. Evamevaṃ kho bhikkhave satikaraṇīyameva ahosi ete dhammāti. Āraddhaṃ kho pana me bhikkhave viriyaṃ ahosi asallīlaṃ. Upaṭṭhitā sati asammuṭṭhā passaddho kāyo asāraddho samāhitaṃ cittaṃ ekaggaṃ. So kho ahaṃ bhikkhave viviccheva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamajjhānaṃ upasampajja vihāsiṃ vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja vihāsiṃ pītiyā ca virāgā upekkhako ca vihāsiṃ sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedīsiṃ. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja vihāsiṃ sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassalomanassanānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatipārisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja vihāsiṃ. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāti anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammanīye ṭhite āṇaññapatte pubbenivāsānussatiñāṇāya cittaṃ abhininnāmesiṃ. So anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarāmi seyyathīdaṃ: Ekampi jātiṃ dvepi jātiyo tissopi jātiyo catassopi jātiyo pañcapi jātiyo dasapi jātiyo vīsampi jātiyo tiṃsapi jātiyo cattālīsampi jātiyo paññāsampi jātiyo jātisatampi jātisahassampi jātisatasahassampi. Anekepi saṃvaṭṭakabbe anekepi vivaṭṭakabbe anekepi saṃvaṭṭavivaṭṭakabbe amuṭṭhāsiṃ evaṃnāmo evaṃgotto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhappaṭisaṃvedī evamāyupariyanto. So tato chuto amuṭṭha udapādiṃ tatrapāsiṃ evaṃnāmo evaṃgotto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhappaṭisaṃvedī evamāyupariyanto. So tato chuto idūpapannoti. Iti sākāraṃ sauddesaṃ anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarāmi. Ayaṃ kho me bhikkhave rattiyā paṭhame yāme paṭhamā vijjā adhigatā avijjā vihatā vijjā uppannā tamo vihato āloko uppanno. Yathā taṃ appamattassa ātāpino pahitattassa viharato. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudu bhūte khammanīye ṭhite āṇijjappatthe sattānaṃ cutūpapātañāṇāya cittaṃ abhininnāmesiṃ. So dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena satthe passāmi. Čavamāne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpage satthe pajānāmi. Ime vata bhonto sattā kāyaduccaritena samannāgatā vacīduccaritena samannāgatā manoduccaritena samannāgatā ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikammasamādānā. Te kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannā. Ime vā pana bhonto sattā kāyasucaritena samannāgatā vacīsucaritena samannāgatā manosucaritena samannāgatā ariyānaṃ anūpavādakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikammasamādānā. Te kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannāti. Iti dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena satthe passāmi. Čavamāne upapajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpage satthe pajānāmi. Ayaṃ kho me bhikkhave rattiyā majjhime yāme dutiyā vijjā adhigatā avijjā vihatā vijjā uppannā tamo vihato āloko uppanno. Yathā taṃ appamattassa ātāpino pahitattassa viharato. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudu bhūte khammanīye ṭhite āṇijjappatthe āsavānaṃ khayañāṇāya cittaṃ abhininnāmesiṃ. So idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāyāti yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Ime āsavāti yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Ayaṃ āsavasamudayoti yathābhūtaṃ abhipaññāsiṃ. Ayaṃ āsavanirodhoti yathābhūtaṃ abhipaññāsiṃ. Ayaṃ āsavanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ abhipaññāsiṃ. Tassa me evaṃ ñāṇato evaṃ passato kāmāsavāpi cittaṃ vimuccittha, bhavāsavāpi cittaṃ vimuccittha, avijjāsavāpi cittaṃ vimuccittha, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ ahosi. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti abhipaññāsiṃ. Ayaṃ kho me bhikkhave rattiyā pacchimeyā me tatiyā vijjā adhigatā avijjā vihatā vijjā uppannā tamo vihato āloko uppanno. Yathā taṃ appamattassa ātāpino pahitattassa viharito. Seyyathāpi bhikkhave araññe pavane mahantaṃ ninnaṃ pallalaṃ. Tamenaṃ mahāmigasaṅgo upanissāya vihareyya. Tassa kocideva puriso uppajjeyya anatthakāmo ahitakāmo ayogakkhemakāmo. So vā assa maggo khemo so vatthiko pītigamanīyo. Taṃ maggaṃ padaheyya vivareyya kummaggaṃ odaheyya okacaraṃ ṭhapeyya okacārikaṃ. Evaṃ hi so bhikkhave mahāmigasaṅgo aparena samaye anayabhyāsanaṃ āpajjeyya. Tasseva kho pana bhikkhave mahato migasaṅgassa kocideva puriso uppajjeyya atthakāmo hitakāmo yogakkhemakāmo. So vā assa maggo khemo so vatthiko pītigamanīyo. Taṃ maggaṃ vivareyya padaheyya kummaggaṃ ūhaneyya okacaraṃ nāseyya okacārikaṃ. Evaṃ hi so bhikkhave mahāmigasaṅgo aparena samayena vuḍḍhiṃ virūḷhiṃ vepullaṃ āpajjeyya. Upamā kho me ayaṃ bhikkhave katā attassa viññāpanāya. Ayaṃ cevettha atto mahantaṃ ninnaṃ pallalanti. Kho bhikkhave kāmānametaṃ adhivacanaṃ mahāmigasaṅgoti. Kho bhikkhave sattānametaṃ adhivacanaṃ puriso anatthakāmo ahitakāmo ayogakkhemakāmoti. Kho bhikkhave mārassetaṃ pāpimato adhivacanaṃ kummaggoti. Kho bhikkhave aṭṭhaṅgikasetaṃ micchāmaggassa adhivacanaṃ seyyathīdaṃ: micchādiṭṭhiyā micchāsaṅkappassa micchāvācāya micchākammantassa micchāājīvassa micchāvāyāmassa micchāsatiyā micchāsamādhissa. Okacāroti kho bhikkhave nandirāgassetaṃ adhivacanaṃ okacārikāti. Kho bhikkhave avijjāyetaṃ adhivacanaṃ puriso attakāmo hitakāmo yogakkhemakāmoti. Kho bhikkhave tathāgatassetaṃ adhivacanaṃ arahato sammāsambuddhassa khemo maggo sovatthi kho pītigamanīyo kho bhikkhave ariyassetaṃ aṭṭhaṅgikassa maggassa adhivacanaṃ seyyathīdaṃ sammādiṭṭhiyā sammāsaṅkappassa sammāvācāya sammākammantassa sammāājīvassa sammāvāyāmassa sammāsatiyā sammāsamādhissa. Iti kho bhikkhave vivaṭo mayā khemo maggo sovatthi kho pītigamanīyo pihito kummaggo ūhato okacāro nāsitā okacārikā. Yaṃ bhikkhave satthārā karaṇīyaṃ sāvakānaṃ hitesinā anukampakena anukampaṃ upādāya kataṃ votaṃ mayā. Etāni bhikkhave rukkhamūlāni, etāni suññāgārāni. Jhāyattha bhikkhave, mā pamādattha, mā paccāvipaṭisārino ahuvattha. Ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti.